Actually, kang July 7, Mhm. Biyernes, Yes. Yes, sir. pinirmahan na po kan sa tuyang presidente, si Aha. BBM, Mhm. itong Republic Act Aha. 11953, kung saan po ikokondo na itong mga utang, Apo. loan. Yes. I mean, si bayad amortization at in interest kan sa tuyang mga agrarian reform beneficiary Mhm. Mhm. nationwide. Opo. So hindi po may pwedeng makabenepisyo kinaabot sa kumo sa menos mga 610,000 Opo. agrarian reform beneficiaries. Mhm. Hindi po sa Bicol, maabot po sa 72,000. And ang pinakadakula po din na magiging beneficiaryo bagong batas na yun po ang probinsya kang Camarines Mhm. na minaabot po sa 32,026. Okay. Minasunod po digdi ang probinsya kang Albay Mhm. na may 14,000, 14,000. Mhm. 143 ARPs. Opo. Sa Sorsogon po, 10,971. Yeah. Kang Norte, 9,230. Mhm. Masbate, 5,495 ARBs. Mhm. Asin po ang Catanduanes na may umabot po sa 423 Iyon. Opo. agrarian reform beneficiaries.